Ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентмешкӗн аслисем сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти хастар та хӑюллӑ яш-кӗрӗме акӑ вӗсем Георги балне пухрӗҫ. Илемлӗ кӗпесемпе Георги хӑйӑвӗсене тытӑнтарса хӗрсемпе каччӑсем кунта хӑйсене авалхи лару-тӑрура туйма пултарчӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут патшалӑх паттӑрӗсене халалласа Георги балне йӗркеленӗ. Кунта гимназире, лицейсенче тата кадет шкулӗнче вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракансем килнӗ. Ташӑ каҫӗнче мазурка, полька, кадриль, вальс ташласа ҫаврӑнакан ҫамрӑксем хушшинче чи хитре ташлакан мӑшӑра тата пӗр-пӗрне хитре сӑмахсем каласа савӑнтаракансене палӑртрӗҫ. Вальс тӗрӗс ташлассипе мастер-класс та иртрӗ. И... Бала ташласа ирттерме кӑна мар, ҫамрӑксенче тӑван ҫӗршыва юратас кӑмӑла тата та ҫӳллӗрех ҫӗклеме ирттернӗ. Килнисенчен чылайӑшӗ ҫак шухӑша ҫирӗппӗнех палӑртрӗ, хӑйсене чӑн-чӑн патриотсем пулни ҫинчен каларӗҫ. Малашне вара йӗркелӳҫӗсем кашни ҫулах ҫакӑн пек бал ирттерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов.